siamo? mamma se non torno a casa sono in questa macchina ciao, c'è un palo aiuto, dio ladro, bastardo frena dio ladro, la coppa lo cane, bastardo l'abbia preso nel mezzo si si, la borsa del nonno, dio cane no, no, tranquillo, un palo in mezzo ai cammini, dio caro io dei filestrini non chiedono l'acqua dio porco, se non c'è che se non torniamo a casa ma andiamo su, la sfida che adesso vivo io vedrai dio cane, voi schiattate andiamo su piano, stiamo andando su piano siamo in tardo, sono 70 al loro no, i 40 siamo a 40, dio porco guardala, questa è bella addio latte, dio latte è sotto sterzante un pochino è sotto la coppa, dio caro non è spesterzante è la coppa piena è sicuro, non sempre dicono così poi pompa il buron, pompa il buron boom, via coppa ma che coppa, che coppa ma è la coppa Fiat Punto che vinciamo noi coppa del nonno, qua ancora un po' cambiamo poi vedrai ma che coppa del nonno si, la parola divertente che farà lui è un pezzo di cazzo discesa bisogna far guidare ma se abbiamo preso davanti si, appunto, abbiamo preso la coppa abbiamo preso la coppa la spia dell'olio non si è azzese come avesse un trattore, dio boe è che mi preoccupano i freni che non ci sono ma è che mi preoccupano che ho un po' tutto e gli dice, guarda te non è manco male qui mi pare che hai beccato anche il davanti eh, il davanti, dietro, mezzo il mezzo si tutto ha preso andavo, guarda che, ti ho legato la, porco dio guarda che ti ho legato la, quella cazzo di, una robita sola col fil di ferro ebbè, dio porco dio, è più dio porco, dio porco, dio porco che porco ma si, moro, vedrai quando ho preso io la potente eh, non mi fai, ti vedrò porco perché il giorno dopo sei già morto, dio cane no, il freno a mano, no, il freno a mano quasi, quasi no, dio porco le gomme nuove dio cane dio porco, dio oh, ora vengo io, porco dio vai, vai, ultimo muove la macchina e finita sbagliare dio gomme, dio porco, dio gomme dio bastardo, dio oh, bella questa qua, questa qua, adesso scivola bene buono uuuuuh, se mi aggire, va a migliori prontino va a migliori prontino dio caro oh, questa, oh, questa vai a sinistra, vai a sinistra io posso arrivare su ah, dio cane perché, perché devo sempre andare in gruntino le faccio da solo oh, non tagliare sta curva che si arriva su no no è tranquillo che ti sei eh, porco dio urco dio, urco dio urco porco negro ma non è che va a casa ecco, è giù gomme dio ladro dio ladro fuori giri alle, tanto, paga il mora porco dio mola, mola uuuuuh, a giù le prontine tanto, paga il mora ecco, è che siamo a 5.000 g porco dio si, si bom una qua nella macchina e te ne facciamo fuori giri questo basta, basta dio porco bisogna morire tre volte basta si si ah, c'è questo qua è il ferramente se ne macchina a a a a a